Abang kita strike ikan apakah itu? Hilang, cuy. Mana? Oh iya. Ada panggilan juga tadi di tengah nanti nggak kami hiraukan juga teman-teman. Nggak kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita mau pergi dulu mancing teman-teman. Kita berempat untuk memancing teman-teman ya. Mancing malam Mas Gogon ya. Balik pagi kita kan. Balik pagi kita. Mancing malam balik pagi. Karena selama ini kan udah mancing pagi kita balik malam. Jadi sekarang kita balik. Teman-teman kita udah ada di sampan. Kita coba mancing malam ikut mereka. Kemarin kita nggak ikut, Bang Mamat yang ikut. Nah ini kita coba ikut. Apakah dapat kita ikan? Kita coba dulu ya. Udah tua Mas Gogon teman-teman ya. Kirimkan dulu janda-janda itu. Jadi sampannya sudah bisa keluar ya karena airnya udah pasang. Di sana ada Mas Hen, Mas Wahyu. Kita berempat biar enak nanti tidur nggak sempit kali apa itu. Apa itu? Tapi udah berjanggut. Kecil-kecil dah jangkit itu. Jadi kita langsung gerak. Kita udah bawa snack, bensin setengah liter sama rokok apa ya. Nah, anggarannya ya rokok teman-teman. ada bontot juga nanti kan. Kalau sempat Mas Gogon rajin nanti masak. Tuh lauk kita malam ini. Pertamax itu Mas Gogon. Pertalit. Itu merah kok. Oh, Pertamax ya. Pertamax. Mas Hen sudah mulai ngisi pertangkian. Yang lain nggak ada ikut karena ini teman-teman ya, ada kerjaan masing-masing, jadi nggak bisa ikut malam katanya. Kita ajalah pergi berempat. Teman-teman, Mas Repan setrek teman-teman, ikan perdana. Ikan apa itu? Kok ikut ya? Kenapa? Tangannya mewar. Hah? Kok bisa ke sana? Ikan apa itu? Nangin. Terus nangin. Ikan apa? Oh, perdana. Sembilan. Cuy. Anjay. Bilang rupanya ya. Patung. Di tengah bilangnya boy. Sembilan ya. Padahal ciput umpannya. Kacor juga nih. Cari yang besar Mas Gogon. Ada. Mas Wahyu strike kedua. Ligat. Ikan apakah itu? Tadi macam-macam ikut sih memang.
Ada lagi? Ada. Ikan mas. Di trek perdana. Teman-teman. Bos, Mas Gogon. Iya, besarnya. Wah, besar kali tuh Pak Gogon ya. Pegang. Wih, teman-teman, besar kali teman-teman. Wah, Hancur. besar juga memang. Ukurannya gelama udah teman-teman. besar. Gelama. Gelama lah. Bisa untuk makan di malam kita ini ya. Bisa. Wih, akhirnya abang kita strike ikan apakah itu? Strike perdana dia ya. Gelampe. Ikan gelama hampir ya. Ikan gulama. Lagu lama. Kecil ya teman-teman. Kecil. Tapi mantap lah, udah strike semua kita. Tinggal nyari strike yang kedua nih. Oke teman-teman, Bang Revan strike lagi teman-teman. Ikan apa nih ya? Ikan apa itu? Wih, bilang. Bilang. Wah, 2 kali dapat 9 dia. Strike 9 aja. Gak kebagian ikan kita kali ini. Bang Revan aja strike 9. Nah, mantap sekali nih. Kok bisa gacor 9 semua nih, Bang Revan. Mantap. Ayo Mas Gogon. Ini kan kita kan gelama teman-teman. Banyak dia strike. Mana Mas Bayu? Strike. Oh, ikan apa dia? Lama kok besar kali gitu. Hilang, cuy. Wih, besar woi. Wih, as kaki. Alhamdulillah. Yang lepas tadi akhirnya lebih besar dari ini ya guys. Mantap. Terima kasih. Alhamdulillah. Ini keadaan jong lagi nih teman-teman. Jong ya. Jong, Mas Gogon berhenti mancing teman-teman. Nggak mancing dia. Mancing, nggak ada umpan. Jadi ikan belum ada makan teman-teman, kita kehabisan umpan, air sudah surut. Kawan kita sebagian nyari umpan untuk mancing nanti pas gerak pasang ya. Ini udah surut. Kita mancing nanti pindah lagi ke sana. Ini saya sendiri di dalam sampan ya. Mereka nyari umpan. Oke, para teman-teman sudah naik ke atas siap cari umpan tadi. Dapat ada kerang beberapa dan umpannya ya. Jadi kelaparan sudah. Jam berapa ini? Udah jam 11. Kita makan dulu. Tengah malam teman-teman ya. Makan dulu ya. Makan guys. Ini pilihnya kecil. Apa adanya lah saya makan teman-teman di laut. Nggak sempat masak lah. Pisang ada tapi lupa kita beli tepung. Jadinya jauh. Direbus ya. Ya digoreng tadi mantap kali itu. Kita makan dulu lah. Andi kan. Payah kita nak bawain. Pasangnya ya. Pasal lu kan taruhan. Kenapa? Apa? Bisa lah. Kangen masih bumpuk. Jorok kali gua makan gua tangkap bumpuk. Teman-teman. Kita sudah selesai ya makan. Jadi dingin-dingin begini Mas Hen sudah pakai jaket ya. Kopi teman-teman ya. Kita hangatkan dengan segayung kopi. Kopi apa nih Mas? Kopi hitam. Kapal api. Kapal api seperti biasa ya. Yang kapal api, ayo masuk. Ini kopinya teman-teman ya.
Ini kopinya, kapal yang kita naiki. Artinya Apinya ini bawah. Disebutkan kopi Bermerek kapal semua api lah, gitu. bermerek. Kopi bermerek. Mie instan bermerek. dan ya. Komi. Awal ini teman-teman Yang kita. masuk, yang masuk. Itu gorgon teman-teman besar tuh. Mana? Aduh. Itu. Mana? Itu. Oh itu ya. Besar tuh gorgon itu. Oh nggak kelihatan teman-teman, jauh banget. Center. Dekat burung-burung itu dia. Tenggelam dia. Ngelam ya? Oh itu masih ada timbul lagi. Buaya ya teman-teman. Pemalu itu. Malam gini banyak buayanya memang. Terus tadi kayak di sebelah hutan sana ada suara teriakan ya. Ada panggilan juga tadi untuk sana, tapi nggak kami hiraukan juga teman-teman. Nggak kami pedulikan. Nanti kalau makin dipedulikan dia makin menjadi-jadi. Jadi sebaiknya kita diamin aja ya Mas Gon-gon ya. Ya. Nanti dia datang pula dari sini. Makanya kopi kita nggak cukup nanti bagi dia. Nggak cukup ya. Cewek nih kalau hantu di hutan nih. Cek ya Mas ini ya. Cewek semua penuh hutan. Ya. Itu kita nunggu pasang nih ya. Nunggu pasang lama kali nih mau mancing itu. Itu ada burung. Nah. Ceritakanlah Mas Bayu pengalaman mistisnya. Nggak ada pengalaman lagi. Udah habis ya. Udah habis. Hanya Pak usaha pas pula orang usaha mau menimbang muka video kan kirim. Apa video kok melalui apa nih agak lambat messenger kan. Pas di video kan itu kopinya mah agak bagus Sekarang aja Mas Bayu. lambat. Kopinya. Ini juga ya. Luputkan dulu Mas Bayu kan. Weh, panas kita Mas Bayu. Mampus aja nyeruputnya itu. Bakar lidahnya ini, tengok udah. Besok pun tak bisa lagi makan. Gara-gara lidah terbakar nggak bisa makan Mas Bayu ya. Iya, panas dalam. Nah. Panas sekali itu. Panas dalam apa panas apa? Panas-panasan. Oh, mantap kali. Si dua nah, seruputkannya lah. Ada lidahnya terbakar. Kita tunggulah dulu bentar lagi. Kopi. Baru kita seruputkan. Minum kopi cemilannya kerang bakar. Mantap. Trek pertama Mas Bayu seruput. Seruput dulu guys. Kopi malam ini guys. Biar nggak tidur kita malam ini. Nanti ngantuk mau nggak ngopi. Janganlah pakai A. Jangan pakai A. Jadi Seruput aja. Enak. enak mantap. Tak bunyi. Jangan pakai A, Mas Gogon. Mantap. Manis apa nih? Yang lain untuk ya. Manis. Kok pahit, kok gak manis? Kopinya tadi 1 bungkus. Oh, gulanya numpuk ini semua katanya. Sekali lagi Oh, guys. nah. Tuh gula tuh. Untuk kopi. Ah, Ya nggak apa-apa lah. seruput lagi Mas Ayo, jangan pakai A. Iya. Nanti juga kopi. Betul. Mas Gogon nggak bisa dia, harus pakai A dia. Nggak bisa dia nahannya. Nggak panas jantung teman-teman. Jantung kebakar teman-teman. Ya melega. Tadi pas video Wah, itu ya oh Mas Hen ya, strek perdana setelah makan. Ikan target ya. Barbut. Oke teman-teman. Mantap. Mantap. Awas Bang, itu ada durinya. Tapi kalau kena duri pun mantap juga ya teman-teman. Mantap. 3 hari 3 malam. Mas Gondrong strek. Kenapa teman-teman? Kenapa ini ya? Tadi dia baru ikan lagu lama tadi ya. Kita coba tengok
Apakah ini dapat ikan target ya? Duri, teman-teman. Hah? Duri nggak? Duri. Nampak ikan nggak? Oh iya. Duri. Baru dia pertama dapat duri ya. Mak, Mak, babon ya. air hangat ya. Kita ya hari ini. Mantap. Duri dulu Bang Repan strike ya teman-teman. Ikan apa tuh? Mantap, ay. Ikan duri tuh teman-teman. Kenapa tuh? Besar kali tuh. Kenapa sih? Wah, ikan duri. Besarnya, besar dia kalah Mas Gondrong buat ya. Apa ini Gotot ya. buka enggak? Ikan duri tuh, ikan duri. Duri. Gotot. Mantap. Kayak ngejim dia. Mas Wahyu strike katanya. Ada lagi kan ya? Kita belum selesai nih. Apa ya? Masukkan ikan. Kenapa sih? Yang Mas Gugon. Kenapa itu? Sembilang. Ikan duri juga. Dan duri juga ya. Kecil, tapi setengah mampus nari. Oke Bang Repan strike ikan apa ya teman-teman ya? Ini kan Sembilang ya? sembilang putih nih guys. Sembilang. Yang asli ya. Sudah digonjok dulu langsung. Wah, strike sembilang aja ya. Gacor. Cet. Mantap, mantap, mantap. Mas Wahyu dapat juga. Dapat tapi nyangkut ya Mas Wahyu. Dapat. Nyangkut. Tadi dia ngonjok gini kan, tadi kok diarahkan ya ke pinggir. Ayo kita saksikan abang kita baru strike kedua kalinya pas selesai makan. Wih, besar nih kayaknya. Gemang. Ikan duri. Ikan duri. Jadilah. Panjangan ini apanya? Iya. Abang kita strike. Ini yang gutil-gutil dari tadi. Pantes. Ikan durai rupanya. Pancing kita ya. Kena strike. Wih. Ini aku hanya kerja. Dapat. Inilah dia. Dapat Mas Wahyu. Dapat. Mas Wahyu dapat. Kencang-kencang ligat Mas Wahyu. Tak bisa kencang-kencang guys, nanti lepas. Tengok nih sampai mengonjut-gonjut guys. Ngonjut. Iya ngonjut-gonjut Ikan durai rupanya ya. Jangan tuh. Panjang kali barang kau tuh. Oh itulah. Cik. Ikan durai. Ikan duri. Wih. Betul lu. Seludai. Betul lu kaya. Ikan seludai. Kaya. Ikan seludai ini. Soyu. Gugon strike. Ikan apa gerangan? Gemang ya. Duri ya. Ini gemang. Kayaknya Jordan ini. Gemang putih cuy. Gila. Tarik dipancing. Mas Gondrong strike katanya. Ikan apa itu? Wih, 9. Gacor. Kan target dapat juga di akhirnya ya. Bilang dia teman-teman ya. Cuma tadi kan duri aja strike dia. Tapi lonceng gua tuh cabut tuh teman-teman. Kan lonceng gua habis. Abang kita lagi strike. Wih, 9 cuy. Dapat juga 9 ya. Cair teman-teman, sembilang begincu. Udah jam 5 teman-teman. Udah mulai ajan kita dengar dari perkampungan. Baru dapat 9 lagi bang. Abang Hendy Gimana kita. kita mau pulang begini? Sembilang mana
Apa itu ya? Bang Revan strike ikan apa ini? Katanya gemang. Dua. Kenapa teman-teman? Lagi tunggul. Udah aja teman-teman ya. Udah menunjukkan siang. Gila teman-teman. Tapi Soalnya. sebenarnya Ada banyak subuh. dapat teman. Nah, lebih cek lain. Cairan nih. Kalau duri pun besar ini. Kenapa itu? Ngamuan nih. Korban enggak? Di gorgon nggak? Mantap. Wih, sembilan. Bilang kan? Kenduri kena jaring. Kenduri kena jari. Kenduri kena jaring. Bukan kena pancing. Kena makan dah. Enggak. Kena jari. Itu pancingnya di atas. Aduh lah beratnya ampun. Melintang. Aneh juga teman-teman ya. Aneh pak. Kenduri kena jaring teman-teman. Tuh. Bukan kena pancing. Berarti selamatkan dia ya. Iya, kacur juga teman-teman. Mantap. Oke coy, kita sudah selesai mancing. Kita mau pulang dulu. Kita jam 6 ya, jam 6 pagi. Cuman masih gelap ya. Ini pendapatan kita malam ini. Pendapatanku sama Mas Wayu. Ini Mas Gogon. Mas Hen dalam guni ya. Guni itu. Masih banyak ya. Iya. Masih banyak umpan kita. Jadi ikannya memang kurang main. Sudah lumayan teman-teman, kita dapat ikan. Itu apa itu? Jadi kita gerak pulang aja lah. Tidur teman-teman. Pakai sarung. Sudah sampai. Kita lanjut pulang teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.